Iya karobaewe pakkasiwiang tau-tau ijama. Cuma memang sitongenna ko pahala, degaga tau panrita mulle tetapkangngi secara mutlak makkeda iyaro pahalana karobae seko. Naiyakia engka haddese rampei, walaupun matu na, de nasamaturu maneng tau panrita makkeda haddese sah. Engka haddese rampei makkeda iyaro pahalana karobae itu sejumlah bulu binatang yang kita kurbankan. Iya ku yale akkalebarakeng iyaro berarti iya masalah de kaka degaga tau mulle bilang iya tu bulu-bulunna olokolo nakkarobangnge, tidak mungkin. Jadi bettuangenna engka tau panrita makkeda, sitongenna pahalanya kurban itu tidak bisa dihitung. Nah, iya to. Tapi iyana haddesa e nala to dasar tauwe makkeda iya idi tau mampue. Makanja ko megai sapi nigere. Ko makkarobaki, iya ko bembe, makanja ko megai bembe. Jadi nasaba iya tu karobae standar minimalna mi ipau, degaga standar maksimalna. Jadi ero ko agamata makkedami iya ko saping pitu tau wedding tama, tujuh kepala keluarga yang bisa masuk. Iya ko bembe siddimi. Tapi de nakkeda ciddi tau, makkeda tujuh nama. Jadi itu standar minimal. Iya ko tulle tanggungngi siddi saping, siddi keluarga, siddi tau, bisa. Makanya alena pangulutta Nabi Ibrahim itu makkaroba 1000 bembe, 100 unta. Sisami nagere ero, sisami wettu. Iya, kade to paga tokko Pangkajene makkaroba 1000 bembe di. Iya, de to. De to pagaga. Iya, iyanaro ampai alena pangulutta Nabi Ibrahim yasengngi tau malabo, tau mabessa. Iya, salah satu alasannya itu. Jadi, iya tu ya ampai biasa urampe makkeda iya ko engka tau namelo melli saping, iya liwa e solina, engka tu saping makkokko makkeda ta 300 juta, nasiddi mi yelli. Makkedaka iya ko iya rogiki, mestinna iya ko sapi balika kaminang masoli 25 juta. Iya ko iyanaro na 100 juta ellinna saping anggolo e misalna siddi, iya ko sapi bali tellikang eppani na tuju. Weddinni tabage, makkeda okko desa ko ciddi tasoro gere, okko ciddi tagere, kega mega bulu-bulunna eppa e sapi ne ciddi. Kan pasti mega eppa e to? Tidak mungkin. Nah, iyanaro makkeda, iya ko to maddeke pahala, makkuiro. Jadi namotu beribadah sitongenna, engka to tau panrita ko menghitung-hitung. Kemudian yang kedua, perlu kusampaikan makkeda, sitongenna itu karobae, engka kedudukanna nancaji wajib. Tapi dasar hukum mutlakna, dasar hukum awalnya itu adalah sunnah. Makanya makkeda sunnah udiyah, yasengnge sunnah udiyah, sunnah yang dilaksanakan di waktu duha. Itu ampai penyembelihan kurban itu di waktu duha. Ampai makkeda sunnah udiyah. Tapi iya karobaewe dasar hukum awalna sunnah mi. Tapi wedding berubah mancaji wajib. Kega? Narekko mancaji nasar i. Tinja. Na engka tau panrita, iyana penting usampaikan. Nasaba ini yang masaworo. Engka tau panrita makkeda, iya ko engka tau makkeda, siselleki makkaroba, iya taungnge iya sekkuttama, tau pemeng asenna lakkainna, tau pemenna asenna benena, engka patamai iyaro nasar. Termasuk kurban, aga jero asenna, arisan, arisan kurban di uleng-uleng. Engka patamai nasar iya tu. Ada ulama yang menganggap itu nasar. Engka baca ko kitab, napatamai nasar iya tu narekko bulanan. Makkedami di mangarisa karoba. Nah, kemudian, iyaro na karobae, Abu Hanifah mitu makkeda wajib. Nasaba kaya iyaro Nabitta engka haddese'na makkeda nanigi-nigi tau mampu makkaroba, nadapi wettu akkaroba, na de nakkaroba, poda banni ajana naddepperi bolana Puang Allah Ta'ala. Lam yakrabanna musallana. Suroni ajana namacawe pole masigi. Pada ko engka tau makkeda, iya ko bahasa kassara'na ero, aka bahasa alusu'na ero. Iya ko bahasa kassara'na tau makkeda, nengka tau mampu makkaroba, na de nakkaroba, poda banni ajana nalo masigi. Iyanaro bahasa kassara'na ro. Iya. Jadi, parelluki matika. Cuma makkeda ustaz, kega naje yaseng tau mampu? Saba maddupa-dupa toje. Makkie. Iyaro yasengnge mampu, tania ukurang pakkita mata bawang nawedding yaseng mampu tau. Engka tau, Pak, tellu tingka bola batunna, engka otona, tapi degaga duina. Engka. Jaji aja takkeda tau paga iyaro mabbola batu engka otona de nakkaroba, de, degaga di nasitujuangi, degaga di nakatenni. Iye. Nasaba dena napada biasa te mappiara sapi maneng. Coba tomatoatta riolo passapi maneng, sapina nagere, yopo makkokkoe kade. Iya engka to tau ko itai bolana biasa-biasa. De to gagana tapi mega dina ko bangnge. Iko ni. Iya. Jadi sebenarnya engka nanala tau panrita kaidah sederhana. Iya nari akkatenni makkeda iya nengka modi mugenna muakkarobang. Na de to namakkinrekko untuk melli anre makanan pokok untuk keluarga dan dirimu, maka itu dimaksudkan orang yang mampu. Iya. Jadi engka di genna tapake makkaroba, na iyaro di e ko takkarobangi de to natinreng anre untuk tapanreangengi anakta siba keluargata. Jadi iyatu PNS e, marejji-rejji tu sitongenna, Pak. Na de je nasogi iyatu PNS e, tasakamai tau sogi. De, iyatu PNS e, Pak, na manessa je tu gajinna. Na ko engka anakna tellu massikola. Apalagi ko pura toni mala kredit ko bangnge. Meloi waja ulang-ulang. De tu tasakamai makkeda PNS-nya tu ampa ya, biasa upa-upa makkeda, iya tu sakka pittara, iya tu sakka e. Wedding iya tu PNS malolong sakka. Narekko keadaannya miskin, walaupun dia PNS. Aja na tu mabela. Ada petugas, Pak, podanga. Mabbicara langsung sibawa iya. Makkeda iyaro tabung 3 kilogram ya, Pak Ustaz. Di PNS itu tidak boleh. De nawedding nalli sitongenna iya tu. Na ko melo rekeng, tapi iya tu penjual batagor e wedding. Wedding nalli iya tu tabung 3 kilogram e. Na iyaro penjual batagor e, narekko nabalu iya anunna na 300 sebbu. Tarala siesso, berarti kali 30, 9 juta. Namana gere, na siami gajinna. 2 juta lebih, ko PNS. Nama-nama gere. Ini yang orang kadang tidak pahami, Pak Bu. Sehingga toli nanggai makkeda, PNS itu mako-mako, onro tona PNS itu lima peddi ulu. Pak toli yaseng itu sogi. Dena namelo te bantu nasa PNS mo. Engka pa maladde bali bolana toli lao topa minreng okkoro. Itu kan. Nama-nama gere. Jadi keadaan ekonomi ini harus memang ditahu, Pak. Iya, upi di Pak bisnis ya kan magampang. Iya, ro dalle taka mappole-pole ammo. Iya, PNS de ga yaseng. Ya, manessa gajinna. Makkiro. Kecuali yang memang tinggi kan. Ya, kong ke PNS aja mau tersinggung. Iya. Ini yang harus saya sampaikan. Jadi aja takkeda masa PNS de nakkaroba. Iya, ko de metto gaga. Aja. Iya, aja. Ko de metto, Pak, mega to tu tau teppetiti nasa idi mi paggalung-galungnge na maka na poleangnge tu paggalungnge aja na. Aja na. Ko malongi galunna. Iya gare. Jadi aja takkeda masa akko de, tidak boleh. Jadi iyaro yasengnge mampu, engka di wedding genna tapake makkaroba, na iyaro anrena keluargata makanan pokokna, bahkan pakkamaja sikolana anakta de to tinrangengngi kongka, na iya nanti yaseng tau mampu. Tapi iya ko de, namo matingka bolana, na de ni anre bola. Ya, makkiro. Ini yang harus saya sampaikan. Iya, nasaba mega tau kasi masyarakat itu de napahang. Iya. Kemudian, Abu Hanifah natu makkada, waji iya tu karoba. Nasaba iya naro na dasar makkada wena iya tu le mabbere jama ko masigi na waji iya tu. Na iya ko yattani te maddeppiri masigi ko de ko mampui makkaroba na de nakkaroba berarti anu waji iya karoba he. Apalagi inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Ayat tu rampi, iyana menurut alena pangulutta Abu Hanifah. Iyanna mua ulama leangnge de, sapaka Imam Syafi'i, Imam Malik, Ahmad bin Hanbal, ina makkeda manengngi ha sunnah. Iya, iyamiro nabitta ko makkarobai, dua bembe nagere. Jadi ko makkedaki sapi ke nagere nabitta ko makkarobai tania bembe mi. Bembe nagere tapi tak dua. Ciddi nagere untuk alena sibawa makkedai, kambing ini saya kurbankan untuk diriku, hadza min Muhammad wa ali Muhammad. Toh, jadi ini saya kurbankan untuk diriku, istri, dan juga anak. Siaga ni tau tama ko makkiro? Siaga bainena nabitta? Tambah anakna siaga? Jadi iyanatu nakkeda iya ko to makkaroba, weddingngi paccio keluarga, carana deni teppu asenna. Makkedami, "Iya karobakue uniakangngi appalanna untuk aleku, istri dan anak-anakku." Jadi iyaro idi tamai asatta lolongengngi sunnah kifayah, sunnah ainiyah asenna. Iyaro beneta sibawa anakta ipaccioe namanya sunnah kifayah. Jadi idi nalolongeng sunnah ainiyah. Jadi namotu sunnah e dua to, engka yaseng sunnah ainiyah, sunnah kifayah. Wajib e makoto, engka fardu kifayah, ada fardu ain. Nah, jadi makkiro, jadi benta paccioni beneta. Tapi ya ko mampuki genna dua aseng, tapatamai dua aseng. Jadi ko ciddi lakkaita na tapatama. Apa engka pendapat, tapi pendapat lo tungke. Makkeda iya ko makkarobai makkunrai na alena tama, tania senna lakkainna tapatama, karobane tu untuk alena mi. Nah, iya ko lakkainna, weddinna paccio benena sibawa anakna. Iya. Ya, ko makkedaki na iya mi massapadi, Ustaz, namo idi massapadi tetta toki baine de taberubah jadi lakkai. Iya. Kita paham ya. Jadi, apa mega to tu maega alasanna. Jadi itu anunya kuncinya. Jadi usahakan. Kecuali nasar, tinja, nattengi pangulutta Imam Syafi'i, iya tu tau makkarobai mengambil bagian. Termasuk Ahmad bin Hambal wita. De napalabai. Jadi, iya natengka tau makkaroba natinja, tabbagiang maneng, tassidekka manenni daginna untuk bagiatta iyaro. Iyanna moko iyaro pitue tau makkaroba engka malengi daging okoro, apa tabbagiang maneng idi dagitta, de namarigaga nasaba kita mendapatkan sedekah daging. Tapi de napole okoro bagiatta. Apa itu ko tau makkaroba, Pak, ibagi pitu jolo sapingnge. Nappa iyaro siddi bagiang ibagi tellu si. Iya ko nasar de, bagi pitu bammi, iyaro nasar, iyaro nasi de, iyaro tau ko manasar, nasedekah maneng. Makkiro. Tapi tausahakan inang katala cedde ko tania nasar. Untuk berkahnya kata Rasulullah. Jadi, tale cedde, iya ko makkeda ade tau poji dagingnge, namo sitengnga kilo mi tala anakta tona tale. Supaya nalai barakka'na karobana. Ya, makkiro. Jadi, itu untuk kurbannya. Iya. Apa mega mo jamaahna masjid aga je sani Ujung Macina ya. Nurul Ittihad Ujung Macina. Okkogi masigi makkaroba. Okko pakaranganna masigi. Di luar, Pak, di? Oh, iya. Oh, palempurang ya. Engka tu pendapat makkeda iya nengka tanah wakaf masjid ditempati berkurban itu tidak sah. Kicapi upakoli, engka tu pendapat, polokko pangulutta Imam Syafi'i, makkeda iya nengka tanah wakaf masjid, naionroi makkaroba, de nasa karobana. Yang pai wakku tanang? Iya. Jadi, makkeda iya ko iyaro tanae, nawakafakami te khusus untuk masjid, monroi makkaroba, maka kurbannya tidak sah. Itu bahaya itu, Pak. Tuh, itu. Nappa nakapa tangkalinga? Iya tona tu susah, nako tuli tu mala paccarama. Olo de na masussa, masussa si tau. Iya. Alasanna magai? Iya tona tu nengka makkada namotu ko pakaranganna masigi, de tona wedding mabbalu-balu tauwe. Karena tanah itu adalah tanah wakaf yang memang peruntukannya untuk masjid. Iya, pendapat mana Syafi'i itu? Termasuk bongkaranna, jendelana, aganna, ko mai engka AC-na de na nipake, kipas anginna, ambala'na, de maneng nawakkapa untuk masjid, tidak boleh diambil. Iya ko de muanu, lemma bawang ko tu. Aja mupake. Karena kenapa? Karena orang yang sudah mewakafkan itu ketika engkau mengalihkan tanpa minta persetujuan kepada orang yang mewakafkan itu muwakifnya, maka kau akan bertanggung jawab. Ah, iyanatu, tapi iyanatu gunana pikke, Pak. Tapi engka tau panrita makkeda diji nakoro katana. Iya ko purani nawakapa kata kan nak bereng. Kan gitu. Anu pura na mabbereng, dimanfaatkan untuk masjid. Iya ko de na nipake masigi daripada masola bawang. Palette lokko masigi laingnge. Dipindahkan ke yang menggunakan, menurut pendapat sebagian ulama. Maka de, iya ko makkiro kan manfaatna mi daripada masola bawang. Iya tona tu dasar, makkeda namo iya tu bulu-bulunna, aga nasana, balulanna, balulang sapingnge. Ipake makkaroba. De nawedding dibalu iyatu, diharamkan itu. Lai balu maneng idi to? Nakenna maneng ni laleng. Makie. Iyatu ampai, Pak, karoba sibawa akika, iyatu balulanna, termasuk akika, itu akika, iyatu balulanna sapingnge, iyatu ipake bukkurangi bukunna. Kalau akika. Jadi iyatu bembe ipake mahakeka, akeka bicara, tania jo karoba. Iyatu bembe ipake mahakeka, daginna miala. Iyaro bukunna aja nipolo, lai paccura bawammi okoro tujunna padduppanna maneng. Pertemuan tulang, ipeccurengngi. Nappa yala daginna. Bukunna itaroi, naibukku, yabbukurenni iyaro balulanna, nappa ilemme, itu yang sunnah. Megani, megani mapeddi ulu. Engka penjelasan uruntu, makkeda, narekko engka anana ihakekai, na de'to gaga polo bukunna iyatu anana, bukunna iyatu olokolo ipake mahakeka, de gaga polo bukunna tu anakmu matu nalisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Kemudian magi iyaro balulangnge, balulanna ipake ya hakekangnge ro olokolo ipake mahakeka ni bukureng supaya anakmu itu tidak kena penyakit kulit. De nakennai lasa oli. Tapi makkeda pikkoni di Ustaz, naikonro apo ha? Iye, de namarigaga. Demi onna talai hikmana iya he.